Tahu nggak sih, ada fenomena langka di dunia yang bikin api bisa muter kayak tornado? Fenomena ini disebut tornado api atau virenado. Ketika angin muter kencang dan narik api ke atas, tahu nggak sih, kekuatannya bisa bikin api naik puluhan meter ke langit. Kayak naga api yang lagi marah. Untungnya virenado jarang banget terjadi. Tapi, kalau muncul, pemandangannya bener-bener bikin merinding sekaligus kagum. Keren banget ya! Slowly weakens as winds calm. Flames shrink and clay embers settle.